Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ North Carolina chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ pawehˇ te shawˉ ve mehˬ. Aˬ moˍ hk'awꞈ peˍ teˇ nyi leh hk'awꞈ suh teˇ nyi a te tuˬ ve te shawˉ ve yoˬ. Te shawˉ te jawˬ ve. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ pawehˇ te shawˉ ve, cehˬ dawˇ pawehˇ te shawˉ ve mehˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cehˬ dawˇ pawehˇ te shawˉ ve, December ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, 2023 hk'awꞈ. Aˬ moˍ shawˉ pawˍ hk'awꞈ peˍ teˇ nyi leh hk'awꞈ suh lo teˇ nyi, January ha pa teˇ nyi aꞈ, hk'a daꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon. Cehˬ dawˇ pawehˇ te shawˉ ve mehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ. Cehˬ dawˇ pawehˇ te shawˉ ve, hk'awꞈ peˍ teˇ nyi hk'awꞈ suh lo teˇ nyi a te tuˬ. Yaꞈ nyi, yaˇ nyi hk'a dehꞈ a te shawˉ chehˇ a mehˬ. Tehꞈ liˇ tawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a sheh k'ai leh awˬ viˉ ma Cehˬ dawˇ pawehˇ te shawˉ chehˇ ve mehˬ. Hk'awꞈ peˍ teˇ nyi leh hk'awꞈ suh lo teˇ nyi a te tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te shawˉ chehˇ ve. A meh te shawˉ chehˇ a mehˬ. Aˬ moˍ shawˉ hk'awꞈ peˍ leh aˬ moˍ hk'awꞈ suh lo teˇ nyi haˉ te tuˬ, hk'awꞈ ceh cawˬ piˇ leh, awˬ pon neh taˇ piˇ leh a meh te shawˉ chehˇ a hk'a neh.